Mato fia nei vai ngole. O uli tama fa fo ile inga ya te oe. Mato e fo poka la mela ufa na ulu ngo penga te fai langi ia. Mato taro o le nganga la vola u fio mato te fa so ai mo mato fa malo si ai. Mo mato fo si ai lo malo io bala au la u fio. Lo wanga le lu ngo penga te fai langi sau me uma ye la ufa na ule mana o lo toto e fo o inga luenga. Iso malo lo ni so ilungo la te ufinga wa tau mafutanga ye le anga le leo lau fio le poka la me lau fa nau ai mai no e mamao le alo so ni mai chai oi ume lo vi ingo no yesu amen amen fa talo fatu a ngai mesio tato wa inga ilungo penga te fai langi fa talo fatu ile tato officer to ton global kingdom ele ngata foi lea o le fa talo fatu hallelujah Moso staff on fire mo me el tato. Alleluia. Ja, o ai mai. Ja. Fana utama matenia. Ale atua, te ina le nganga pa ia so steimi. Tato te ngona el malosi mo le fio. Ia fa tau no ua tato o kalame. Ja. Ni ia le li o stasi ta wane ia share tu tato por kalam ina ia il fia ia oli le o ia to lo su minute te ai le tu la full mo le lua ia ai mai ia ma ia ke so ma ia lo ia la tato mata manu ia tato mata mo mele mele kaloki o lolo ki polo ia pefa kakau ia ki polo o kale aulele ia tato ofisili mo tali le sao por se fesili mo tali sao por se sao po le se to alua ma koina o mai sa ili Yesu nga i mai le tu sai o mai sa ili Yesu sao pe se to alua ma koina o mai sa o mai sa ili ya Yesu fai me lau tali le sao po le se sao pe se ai mai no e mamao le ala ia ko wa ima ai ya solo suo ti polo tu ia i male karoti sangole ai ai mai no e mamao le ala o le karoti male ti polo mea watalo watu ila usunga le ange tau tunga le whatonu yo mai lo le marsuar sango oka wa uma ma lo so fua ai la mau su mai lo sunga tai po la sunga le fatonu la sunga ange tau tele o nafa tau lima po tai lo vai ngal ia fata lo fatu tama mai sa e fo i po tama potini ia malo auso pe a foi o to ia malo auso talofa lava ia leli io le ai fai ma fai atu nai le mormele o le fai ngol o le carrot la gale fa con mai mato ai o tale fai carrot ai la fo eta usamila na carrot ia mana ia o mata ia o pula o mata mo lo atu ai ia
O le wanga e aso tato fisili. O kalma me ho. Ale fua wala sua wala sang. Wi ia le tali sao por se e to lua ma koina o mai sa ili le mena fana wa Yesu sa o pese Hallelujah. Ia o amene tayao ia fatalo fatu fo iso stafa America Samoa ke lo tu war sauninga tu o for sauninga tu tuila na waleva na moisa kayo po la ta fa sa kayo o le Disneyland ia le li fatalo fatu iso stafa on fa na mo malta to polo kala mele o sa tato tali mo se fesili tali le sa o por se to alua ma koina o e sa ili le mea na whana wa Yesu sa o le kwa ve la o le la o le whai mato ngā luenga o le mga tero le vai asa muli le mato ngā luenga pe alo fungi e le li a vene malosi la utufunga mana ka muta ia o to e vai aso nei lea e lima whaatasi e va vai atu le pamulianga le atu bi ia le li ai mainu e mamao le ala. Tasil tatou tali. Hallelujah, tali mai le sa o polisi se. E to alua. E to alua ma koina oe sa ili le mea na whana wa Yesu sa o pese. Tasil tatou tali. Hallelujah. Hallelujah, ele leile atua, I taimi uma, ia o leala ua tasi tātou tali, mau te lola atali ai fo umara tātou fisili tātou tali le tasi, ese se, ele to lua, e to fia la, le la wato e tatao to ai lunga I e to fia, o le asa u tilo le tuspa ia e to fia, e so fia I la tau na o mai asi. E tilo, po I la tau fo ina o mai, e sa ili, maso e sue, po fea o whana wai le tupu o tangata iuta ia. Vi ia le li, o lato fsili len whaia herota. O fea o whana wai le tupu o tangata iuta ia, ala kule kupu. Kua pangai kongu ai maka o herota, awa hika. Ia leo foi mai ia si uso le to fa aftai ia fa talo pa tu foi le uso ona mai male poni talo fa male poni aftai io mana io tamale sole va be mai a tato sengari leo atali mai stama wa mai to afata ngata na o sa ili le mena fana wa Yesu ele no kwan him e to fia tangata e to fia makoi leo tato iloa e se sel tali fa mai to lua a fisili la e to fia ele no kwan him de tina mai Hawaii e a leo sautali fa mai to fa mai le angelu tau Hallelujah, tasi tatou tali. E to fia la tangata na o le asa usa ili o le afo isa usu e masa uaba ai tuspa ia. E to fia ila atou o e na o e sa ili le mea na whana wa Yesu. Hallelujah, tali mo mua e to wha. E to e tasi fo tatou tali pe to e lua mana ia wana e te fia tali mai sa uloa. Yesu ola upele
o le alo fa ualesi. Na ea fio mai nei lava oe. Pe lava oe se tangata e se. Na te ena oe i tua a ai. Ile nu usa e alofa i ai. E iai fo inisi ua latou. Le fia fia ilo ua fio mai. Angi malu mai fi sanga. Ito e masina o le tausanga. Fetu ue o le tau afi. Ua pepe se mai faatasi. Manue wa tau faiolo. Oli le au popoto. Aulia o le po whanau. O Yesu le fa amali e loto. Tali mai maleponi. Toa tolu. Ua au fatasi whamsino tu inatu le manu malo i maleponi. Sa ora ta male a mai maleponi e toa tolu. Ala mai ua au winatu le malofa o le auro. O le pulumuro. Ma le pululi pano. O i tātou te ilo ai e toa tolu tangata ia na caringa saulesi o le auro, saulesi o le muro, saulesi o le pululi pano. Mi ia le atua whaftai utali le tātou fesili. Hallelujah. O le nuu lea o Filipi. O le nuu lea o Filipi. O fea le kontineta o le lalolange iai Filipi. Ia leo whapea mai e to tolu mai sale aula. Ia ae to a wha mai whale la tai. Florence the night, talofa. So i fua manuia ia te oele wharatua. Ia. O a mai whaifi au. Ia leli. Leo whapea mai le angelu tau o Asiaiti. O Asiaiti. Ia, o le fua o sango. Aleluia. E leo se kontineta Asiaiti. O fea le kontineta iai Filipi. O Asiaiti e leo se kontineta. A o le kontineta Asia. Oi o pasta o lea ea nga i se mea ali. O Samoa po anga i Australia po Amerika ali i angiru tau. Fatalo fatu i le whailautusi o le whaputonga le lofa tunoa. I le lalo langi atoa tangata ingo i le tangata umi le ingo i asa kai o le na e le la au. Hallelujah. Lean whamai Yesu o le atatali sua i lo ufale ai se a tele aso le olanga o leanga tele le olanga o le tangata. Hallelujah, tangata le ingo i asa kai o. Hallelujah. Whamai Yesu la atao i lo ufale o tele lo ulo vale. Fatalo fatu le sunga le whailautusi e le ngata i lea le whaletua ma le ainga lotu. Hallelujah, Jono Seattle, Washington. Hallelujah. Ianga le lei atu le atua le maaftanga. Ia manuia fo i whainga lotu. Hallelujah. Ia mare whalongolongo ia fionga le atua. Hallelujah. Ia se mea la lai fuana se lautali. Hallelujah. Leo whapea mai ia te whau Asia le waingalu. Leo tu e whapea mai le angelu tau o loo i Mount Whao. O le sau i Mount Whao le whaifi au a. Po alu i whalatai.
Ia, ua tali le tātou fesili o sole ia ise sina tali ma le saʻole. O le tali o le tātou fesili e te maua Filipi Europa. O le nuu muamua na o Europa na o ma whaatala le leina le tala le lei ale atua. Pei fo i tātou i tonu o le Pasifika o le ulua i nuu ale na wha a upenga ina le tala le lei o Samoa. Hallelujah. Ia. O Europa, o le nu mua ale Europa e tua oia i ma Asia o Filipi. O ia me la fasia i asi kamali. Ia whaalongo le watali mai ia le. Watali mai tangata lea mai manono. Tama ole, tama le puyai o a tama le mai apai. Haleluia, por tama le mai salua. E pupuu a ele lei lima. Ia il me tonu ale lena o whaatua le tangata tonu alea. Lena su e atu le fasi mai e Yesu i tonu le fale. Ia, le atua ovalo wa mio leanga. Saulalo. Ia whaftai leo tali mai tali o Europa o sa o le tātou tali. Whaftai lau sunga i le whailau tusi. A o tātou mafuta le nei vaenga. O le aso mori atu le anga le anga alofa. I alofa anga o le tina, ma le ekalesia, ma le mafutanga, ma le porkala mele ai mainu. I le nei vaenga o le aso manuia sa uninga o tāpen o iai. Na iai le nei aso ia wha awapea wha manuianga le atua. Tali larfsili o Europa, o Asia, e le ai ele o Asiaiti, o Asiaiti toi o akua o i kongwa i Asiaiti, a ele anga ele o Asiaiti o se kontinenta o Asiaiti o le bad o Asia, o le kontinenta o Asia, ia whaftai, a mulpola, mi ia leli, alofu tele atu motina, hallelujah. Praise God. Fai mai ruta. Aua to toe ta ua au. Aua to te toe ta ua au. I nai ngoa ai ta ua au o mara. Sa o pese. O upu nei a ruta na fai atu ai le lato o nuso ia to te tau so oa mai au. I nai ngoa ai fai ngoa o ya mara sa o pese. Hallelujah. Vaftai molo faanga mulpola vi ia leli. Hallelujah. Tali mai le angelu tau ia esese isat paitea. Oi. Me ale kupu ai le bebesi. Me ale o le tala ruta aua tau te toe ta ua mailo uingoa o ruta. Ai fai ngoa uia mara. Ua o ona mea uma ua faia ele atua ia te au sa o PSC. Hallelujah. Se leva pe mai se isat paitea sapunawa. Tali mua se ato al me isapunawa masat paitea. Hallelujah. Hallelujah. Ele leile atua. Praise God. Tasil tatou tani. For maile tala le lo matua o ruta. Aua tau te toe ta ua maya o ruta.
ta wa o mara wa o ona mea uma wa faia ele atua ia te au sa o PCC ia lea la whaka awale lau muu awale lau muu ngā le oso mai a runguku wara e ma mau ai anga laka mai ngā rako kuli a mal whako ese lea la ua tu mai whaila unga ua matua le fia la par whaila unga e ua i totongi il pasese ai oso ane le ita sa o pese tasi le tatou tali ia mai le mata te le voi al mesi se isat pai te atalo fali le ita ia li pese nu fa tatia li le nu ali e fai por kala mele ai mainu a ta o fosat pai te ai mainu hallelujah fai mali e mai lo sa fai mali e lo sa ile ai mainu le nei vai ngole aso vi ia le tua tato mo fo le nei vai aso le asa ana nafi ia sa fola le tala le leia le tua ia malo fai o le faiva malo si tapane le sango oka se sale aula ia lele ele mea neuta fefe ai mea leo ta musu ai e ua ina oso mai leisi le va lele pe oso atu leisi le va alalo dole pe oso foi tamole a o le ba lele o le sami le lato ba lele lo i o fasi ai loa ma le angelu tau lua tatou tali o le se isa le aula ma le se isa paitea hallelujah Ray Victor talofa lo uso Ronnie T Tawai ia vi ia le li ma lo le anga mai mi ia le atua ia wa mai le ainga di ia le li o sale aula ua faaulaina ai savai o ia e ali tasi tangata sale aula ya le langi na o le taupou tasi le tau na o le tausala o lo tatia le mena mu ai le lava ua faali ato mai o lo o iai le maftanga babala lata male atua ya mio le lei a o nis tangata ia lato uma muli mai talo fai ua tali tato sili se fai mai tala lea ilo stala ruta o le tala Naomi fo me auto e ta ua o mara ale fa bel tato tala fai mai ruta ele o ruta yana le upu o le tala Naomi ua fo i mai Naomi a male maftia o lo na loto na alu male oa male tamau ainga ai mai se ele o atele o lona to alua malana whanau ua feoti mo api aya ua fo i fua moa mai ele aise tamaititi le aise tama a ua tupu le fala velave ia lea la ua tali il tato fisili mai Naomi aua ne ito e ta ua o Naomi ai ngo ata ua mara a sili le salatu nei fa mai ruta e lei se upu fa pe a ruta fa tai mo lo fatasi mai o ai tangata na ia fa ai loa mai o le aso o le ali e pouli uli e le malama o ai le profeta na fa pe ane e ia le aso e sola ai le lava vale toa a o le aso o le ali o le aso pouli uli e le o se aso malama e le o le sa o le aso o le ali e le o se sa a o le aso pouli uli le wa e lo ai e le pouli uli ni me tutupu le sa o ai le ingo le profeta na bala au mai ai le o tali mai ia tamaititi lea
mai matangi mai sae o Amosa. O Amosa. O le profeta o Amosa. Ia tasi tātou tali. Hallelujah. Tasi tātou tali. Hallelujah. Tali mai le toina o le whailaunga o le tala le lei. Mai le kangaroo e maleponi o Tanielu. O ai le profeta na whapeane la na tala o le toe. Wala wina le o le tātou fisili o le aso o le alii. O le aso Iova le atua, o le aso Pauliuli. O ai le profeta na alanga ai, whapeane la natale e te sola mai. Hallelujah. E te sola mai le leona maua oe le urosa. Sola mai le urosa maua oe a utia oe ngata. O ata o mala ese mawai oe. Hallelujah. Po mai o ai le toa poto ma le toa loa te solfanua e sola i le aso lea le aise ie. Sola le lava ai le toa. Ai mainu e mamao Chris Lamsam talofa. Tali mai ia tamole wallaby ia o Daniel, tali mai tawaititi lea mailunga le au le blue au kilani po o tahu ia o Amosa. Mana itu tasi tātou tali a. Itu tasi tātou tali. Ia ua mai ar tātou wawanoa o le tali o le tātou fisili o le profeta o Amosa. O le tapena penanga lea Amosa wala au i so tangata o Israelu. Kai wala au Amosa e feitai e tangata. E te ilo ale ita tangata i lau launga, ale ita tangata i lau whaamalosi, ale ita tangata i lau whasoa. Ele o es tangata o tauivi. E tangata e ita mai ia oe e whaipea lau whasoa. Ai awane I whai lau whaasoa e mana o e tau upu ma le tangata. Tau upu whaalongolongo tangata e se ai. Ua tali le tātou fisili o le profeta o Amosa. Hallelujah. O Iosefa talofa meis, talofa ilo uso. Te lo wa talo smoko ia vi ia le atua fa talofa atu ia te oile angai mai. Ia soi fomanuia fo ilo usunga malo tatou tau foi fa malo I hallelujah le aso fo ia nafisa ngā lue. Ia fa ia se moli mau fa is fa malo si o alava tanga ese ol fe aua le atua. Ia ki ora en malo le lei. Ia fatalofa atu sa moa lo watu nu ile nei vaenga o le o ulimo o ele uso au onga o le tatou fisili le wanga I mai hallelujah o le ale me tupu I le loto pe ato o le loto o le ngutu e tautino ai o le loto e talitonu e o mai ai le a. Atal tonu lo loto o le alfa manuyanga e te maua. Peon wha pia mai o le ngutu e tautino ai. E o mai ai le ola. A o le loto e tal tonu e fatua tua ai. O le ase mea o le ama vaia.
Ia malonga lue, malo lavale. Haleluya. Ni ngā luenga ese. Awal tau singa o tātou ainga manai whanau. Ia ngata fuilea ole. Fasoa awa me ume whaia le kalisia i lea teimi ia vi ia lele i malo lava. Malo meis. Praise God. Hallelujah. Ole ngutu e tau tino ai. A ole a se me whaia le loto. Ma le loto e a. E o mai ai le ami o tonu. Le lau tali mai ia le angel tau o le ami o tonu. Ngutu e tau tino ma le loto tali tonu ai. Ia le ale me la tupu ai le ufa apea o mai ai le ami o tonu. Chris Lamzam ami o tonu. Mike ami o tonu. Hallelujah, hallelujah. Ia, ua tali tata ofisili. O le ngutu e tau tino ai o mai ai le ola. Ma le loto e tali tonu ai o mai ai le ami o tonu whaaftai. O fea se nu o akara. O fea se nu o akara. O fea se nu o akara. O fea se nu o akara ai mainu e mama o le ala. Hallelujah. O fea se nu o akara. O ele tupu moni, Yesu e na o oe. E au le pule tonu, le pule e olai. Le tupu oe o tupu, ina fio mai. Leo whapea mai ia le tama leo le wallaby. Po le kangaroo, o le tamaititi, o le tawhine mai sa ale aula. Greece. O le whawhine Christchurch, oka. Mike, o le whawhine Aikupito i sa anapu. Ia. Florence nanai, ono sai lo uloto, malo utangi. Yo le ai tangi mai nei la ia talosia ia taunu mai
Pei loa I fo I male fai fe au pe ata unu maila na malanga. E tau si ia sau. Pe a fai o malanga I Amerika po o malanga I Australia. Ia tau sia ia. Ulu mata folau ma ia tau nu ule angare lei o le atua. Ua tali tato fisili o le nu'u o akara o le tintiti ai kupito. O le tintiti ai kupito. O le ale upu e te wala au eipe a whai e te wala au. Hallelujah, o Yehova le whaamalolonga. O Yehova le whaamalolonga. O le ale e tau e te tau aipe e wala au e pe iona e wala au. O Yehova le file mu o Yehova saloma. A o le ala le wala au e te wala au ai. E te wala au ai Yehova le whaamalolonga. Ia sauia oe. Ia lea la o tali ia aftai meis o le vai le fou o le vai te le fou le fafine ai langa na fai ona pepa alu atu ia ua fa le fatu atu e feiloa I mas fafine. Hallelujah. Ma feiloa ai kopito ma lom tu o akara ai le yo atu ma apramu le o tali mai Mike Yehova Rafa a e bala au ya Yehova le whaamalolonga o le ale bala au e te bala au ai. E o whaapea mai o Yehova Rafa. E bala au ya Yehova o le file mu e te bala au whaapea Yehova Saloma. E bala au Yehova wa ya au mai. Le tali o lo mana onga ma me tele sa e tangi atuai e te bala au whaapea Yehova Irae. Leo tali mai mai Yehova Rafa. Mace, Jehovah Rapha. Victor, Jehovah Rapha. Oh, manaya, vi ialeli. Praise God. Watali tato usili. Hallelujah. Ua tali le tato ufisili. Ia lefa pe me o fine o tahuhu a. Ia. Jehovah Faiva venga maya Chris Lamson. Ole. Ia le na fai mai fo ile tangil fa tua le o nguku ale na fai mai fo ile wo fa ku ai fa mali ak par tua. Ole nguku a fo ile ka ka le bo mai ole ke kan. Au te o fa o ele o. Ale foi no foi atu ai fa ma fana lo loto. Ale foi mai ele tangi teine e teine ole. Ole motonga. Hallelujah. Ai mai no. Ia manuia la matanga le fai unga nei ole fai unga nga luenga meis. Alo fatu la po kala me ai mai no. Fa manuia le anga yatu. Ia ile anga le sau le mano le toto to mai mamoe me o mai na fa nau fa aftai. Ia o Yehova Rafa. Na o tali mai o Yehova Rafa sa o le tali. Yehova Rafa. Hallelujah. O ia o Yehova le fa malolonga. He is our healer. Amen. Praise God. Ia fai o tato po kalame o fesenu e sa wai sa kayo. Fesenu e sa welta mai titi o sa kayo. Fesenu o stama o sa kayo. Tangi le si mata ai ata le si mata a. Ia le lei. Hallelujah. Fesenu e sa wai stama o sa kayo.
ia leo whapea mai ia e sau mai Amerika Samoa i se vaenga haleluia o satu paitea tali na mai le kamole wallaby leo o tali mai fo e sau mai sili mangata i vai oe se le mea le o tupu ai le bebesi mea le fa bebesi a tangata le o telentau le o mai elva senga e o mai ai fai atu tala tangata le i o lato nuu mo lato tama mo lato tina sui atu i ngoa o tangata Faftai mana ia le mea sawai Hallelujah mana ia le mea sawai steine lea mai Hallelujah, praise God. Estamos sakayo e sau mai o sole ai oso mai lo mole tinta sopa. Sabi ia leli. Ia ona ole nei aso ala su ana fatonu. Ia pisi aso se aso faoso ngata mo na yo tato ainga le aimainu ia ela afalongo tua o le aistato aimainu ia so ngafua taitas ia ai malolo le ia asolua ena ia mai so ngafua taitasi ole le aistato aimainu ia lela si mai tato aimainu le asolua ia maso umore ba yaso ai fai se malo longa mole aso ngafua yo lo fa aso ngata fo le mai yo se o tato ainga ona sa fa fiangai masauninga pela ave ese vave ia le fe aula moli ua tali tato fisili ia o tamo sakayo ia o tamo titi e sau mai se mea o le pa haleluya ma ufanga ai vaenga i sa fata sau mai sa napu ia le vaenga i sa vai ia o te loe sau i se vaenga haleluya o sale aula i le tu atu lea i maa ia pe sau ia no a maa ia le li anga le leile atua anga leile atua i tutu mwhaime mga aluengo tali tato fisili o le tama i Rico o ya sakayo i tamaititi sa e lunga sa kamoro i Rico haleluya ia o tamaititi ale fa tu fa lave nga Rico le wai una matua wa ya tamaiti mama tutua ala mo ia talu ai fai me avalea haleluya o le halu ai me ai tamaiti wale to o mai fia o mai tamaiti le onga talu ai le ai ele fatonu haleluya lanso tamaiti elo ftele la boka la melne ya uli la wauna haleluya tautua mo oelo wainga ile loto fa ma wala no Yesu amen.